Jadi, baa sanak, kalau ndak caruik, ndak viral doh. Ya, itu lo kini trending ini, ya, di nagari awak ko. Nauzubillah. Bilo di nagari awak ko diajan bacaruik-caruik itu manjadi bahan candaan, jadi garah. Ha? Ko di khalayak umum lo bagai, dek tahu mambaransak. Astagfirullah. Ah, masuak ka badan, sanak, oi. Ah, masuak ka badan tu. Ah, bapaturian. Kok sampai itu juo. Ha? Ande lah jatuah maruah awak, lah jatuah maruah keluarga, nagari awak. Ampun, ya Allah. Nyo ado tigo tamu ko mah sanak, yang ndak kito undang, tapi nyo pasti datang. Yang partamo, tamu razaki. Nan kaduo, takdir. Nan katigo, kamatian sanak. Jadi, sabalun tamu tu datangkan bala ka awak mah, diperbaiki diri tu, diperbaiki perbuatan tu sanak. Ya, banyak badoa, awak banyak ingek kamatian, ya. Supayo razaki yang datang itu berkah, takdir yang ka tibo di awak, takdir yang baiak-baiak, ya, sanak. Kamatian yang ka tibo di awak, supayo mati dalam keadaan husnul khotimah. Ya, sanak, yo. Jadi, jan dibuek doso jariah, yang dibanyak adolah amal jariah. Ya, sanak, ya. Masya Allah.